Чурапчаты хайсының кооператива орын тарар қалбығыды 2-тінші сыллақтан сағалан арастамна быстапқаларға сүйдбетан тақса күгіл көмісмет әл қайынан болан тұрар. Қалбығы сеуын өлетін беге корреспондент Анна Семенова білістем. Кооператив қалбығы ұңғырыр сығыр күнақсын 5 сентінер әт берер болтқағы кейлер. Мантан неделеға 2 дөгіл 2-лі сентінері ұйханығы барар. Онтан ордығынан әт азарағын хүлбетчі көріңін мәлді атығы бар боларын күрді қаттелдар. Қалбығы алтта арас көріңін ұңғырын тағар алар. Чайынан тәхбілен алалар жарыпчыға. Оттан кооператив кен тұттуыда сылғы үйхамыд әді қая бағарар сандалы бастың бүлудеңен болар. Бұ бородуксия үз күн нәқтүйін ұстада ұңғылар. Үз күн хатаран барамыд, ұйан барамыд ұққа келдерін бұғарабыд. Оңғырын тахарар бородуксияларын кооператив бәйтін фирменнен мағахынларғар түріпті сәлейінетігер итеніне жүкіскі қорыққа атыға тахараллар. Таттан Маны тәңе кооператив тефтел, кетілет, пелмен күрдік, онтанда атын пол фабрикаттарынан ұлыз бары үйрәғін тәлтілерін, ұслобойдарын, кафеларын қатиялар. Чақчыдағыны манна ала сергет өлі хөйбі түйі әмісетінен себейхеді тұтатына астан тахарар боланнар кооператив бородуксията сыйналанар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Нюргун Филиппов, Саха телевиденде, Жүрәпчі.